Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар, ваҡыт ҡул астыһында яҙмыштар сылбыры һәм беҙҙең бөгөнгө тапшырыу махсус тапшырыу башҡорт бейеүенә арнала. Башҡорт бейеүенең легендалары, башҡорт бейеүенең тарихы һәм башҡорт бейеүенең бейек һәм бейек йондоҙҙары. Студиябыҙҙа ошо өлкәлә тырышып, ең һыҙғанып Ғүмерҙәрен арыған бөйөк шәхестәр, Риф Айғабитов, Гөлназ Аҡназарова, Сулпан Асҡарова һәм, әлбиттә, бөйөк батшабикәһе Рәшидә ханым Туйсина. Хәйерле кис, хуш килдегеҙ, беҙҙең ҡунаҡтар! Беҙҙең тапшырыуҙың беренсе өлөшө, әлбиттә, Фәйзи Әҙһәм улы Ғәскәров тураһында, бына уның бейеүҙәре, уның ансамбле, уның стилистикаһы, ғөмүмән, ошо шәхестең бай ижади хазинаһы тураһында. Һәм, әлбиттә, икенсе өлөш үҙебеҙҙең башҡорттар, башҡорт бейеүҙәре, беҙҙең башҡорт сәнғәтенең арыҫландары тураһында булыр. Һеҙ уларҙы беләһегеҙ, ошо бейеүҙәргә байҡау яһарбыҙ, иҫкә алырбыҙ һәм ағышҡа бирелеп алырбыҙ. Әлбиттә, Фәйзи Әҙһәм улы Ғәскәров тигәс, уның варислары һәм уны танып белгән, уның менән эшләү бәхете тигән, уның иң тоғро принцесса, бөгөн инде батшабикә Рәшидә ханым Туйсина. Рәшидә апай, бик һирәктәр бөгөн Фәйзи ағайҙың рухын һаҡлаусылар, уны белеүселәр, йәш сағын, теремек сағын, сая сағын, уңышлы сағын. Бына бөгөн һеҙҙең күңел, һеҙҙең йөрәк уны әлбиттә һағына. Һәм ниндәй әңгәмә алып бараһығыҙ уның рухы һыны менән? Физет Гамш тиһәң, ысынлап та йөрәк тә һыҡтай, бик уйға ҡалдыра, сөнки ул барыбер үҙе теләмәгәнсә иртәрәк китте. Иртәрәк китте донъянан гына түгел, сәхнәнән иртәрәк ебәрҙеләр. Уны дөрөҫөн әйтергә кәрәк. Ярҙам итеү урынына ярҙан этәрҙеләр. Ярҙан этәрҙеләр. Шулай. Шуға мин әле мына хәҙер шул тиклем инде Физет Гамыч үҙе булмағас, ярай һуңлап булһа ла, дөрөҫлөк ҡайтты. Уның хатта шул бейеүҙәрен һуңғы йылдарҙа ыҙалай-ыҙалай тигәндәй, йә унда барып һалды, йә Учалыға барҙы, йә Ҡазанға. Ҡазанға йөрөнө инде. Шунда хәҙер мына беҙҙә байрам, беҙҙә туй тигән кеүерәк, беҙҙең беҙҙә байрам тип, шуның ҡабул итмәгән бейеүҙәрен хәҙер эй бейеп маташалар инде. Шуны ҡараһаң, йөрәк һыҙлай. Ә шул ваҡытта, шул бейеүләр шул кәрәк саҡта уны бит бейетергә була инде беҙҙе. Мына беҙ унда өлгөргән дә инек бер ҡараһаң, бейергә өлгөргән инек. Әммә беҙ уны шулай бейей алманыҡ, ә хәҙер ситтән килеп, һей, ҡыуана-ҡыуана, ну, Аллаға шөкөр, шулай булғас та шөкөр. Шулай булғас та, әммә шулай булғансы бит әле ул бахырҡайым, мына һуңғы ваҡыттарҙа беҙ саҡ ҡына үҫә башлағайныҡ, етешә башлағайныҡ, әҙерәк кенә сәхнәлә үҙебеҙҙең һүҙҙе әйтерлек, ну, беҙ әҙерәк һуңланыҡ, әлбиттә. Әле ошолай мин ҡағыҙлар ҡарап ултырам, ултырам да миңә ошолай йөрәһем дә. Мин дә бик ауыр, ауырыҡ ҡына, ауырыу ҡына йылдарҙағы кеше, боронғо замандағы тип әйтергә лә була. Шунан һуң шунда. Тере хазина беҙҙең. Эйе. Гаскаров ансамбль Риф ағай. Ау. Һеҙ бит шунда бейенегеҙ, Әйе. һеҙ уның йондоҙо булдығыҙ. Бына нимә һеҙҙең өсөн Гаскаров ансамбльдағы башҡорт бейеүе? Иң тәүҙә бына аһәңе, тәьҫире һәм бөтә донъяны хайран иткән уның илаһият көсө, тылсымы. Әйе, бына беҙ бит инде мин бейеүсе генә булараҡ түгел, аҙаҡтан бит инде бейеү һалыу эшенә тотоноп киттем бит инде. Шуны әгәр ҙә иҫкә алған ваҡытта уйлайһың бит инде, материалды ҡайҙан алаһың, нисек алаһың, ҡайҙан табаһың, ниндәй образдар алырға кәрәк бит инде. Шунан һуң ул образдарҙың ниндәйҙер тарихи ниһе булырға тейеш, төбө булырға тейеш, обоснованность булырға тейеш бит, этнографический. Шуның өсөн өйрәнәһең бит инде боронғо үткән замандарҙа, үткән быуаттарҙа башҡорт бейеүе тураһында нимә тип яҙғандар. Ни өсөн тигәндә, бына әгәр ҙә йыр булһа бит инде, йырҙы этнографтар, музыканттар, музыка белгестәре нотаға һалып ҡалдырғандар бит инде. Шул уҡ Игнатьев, Лациевскийҙарҙы ҡараһаң бит инде, шуларҙа боронғо йырҙарҙың ноталары бар. Ә бейеү сәнғәтен яҙып алып булмай. Әлеге ваҡытта ла бейеүҙе яҙыр өсөн бер система юҡ. Бер нисә мәртәбә система эшләп ҡаранылар донъяла. Ну, әлеге ваҡытта бына ҡағыҙға ҡарап бейеүҙе нисек итеп эшләргә, уның методикаһы юҡ әлеге ваҡытта. Әлеге ваҡытта ла шул бейеүҙе күреп кенә эшләргә мөмкин. Аллаға шөкөр, әлеге ваҡытта видео бар, кино бар, шуның аша өйрәнәбеҙ бит инде. Бына 18-нсе, 19-нсы быуатта нимә тип әйткәндәр икән беҙҙең башҡорт бейеүе тураһында аны күргән кешеләр, этнографтар, юлаусылар тип әйтәйек, путешественниктар. Шул ваҡытта уҡ алар башҡорт бейеүе тураһында бик матур мәғлүмәттәр ҡалдырғандар. Игнатьев, Лепёхин, Лациевский тигән этнографтар ҡалдырғандар. Беҙ рәхмәтле мин, бейеү сәнғәт итеү. Ни өсөн тигәндә, әлеге ваҡытта, ҡай ваҡытта, һәр ваҡытта әле бәхәс килеп тыуа бит инде. Башҡорт бейеүе булғанмы, булмағанмы, ҡасан булған, ул нисек булған. Ана шул ваҡытта шул ниҙәр бик яҡшы мәғлүмәттәр ҡалдырғандар. Шуны өйрәнгәндән һуң уйға төшәм бит. Фәйзи Гаскаровтың ҡайҙан алған ул идеяны, ҡайҙан ул фекерҙәрҙе алған. Ул бейеү генә түгел бит инде. Бейеү ул тарих, бейеү ул этнография, ул бөтөн, ул халыҡтың тарихын, холҡон, фиғылын, ҡылығын, бөтөн нәмәһен күрһәткән. Аҡыл, зиһен хеҙмәте күпме Бөтөн нәмә кәрәк? Бейеү ҙә күрһәтелә, эйе. Шуның өсөн уйлайһың да, шундай фекергә киләһең. Фәйзи Гаскаров, Фәйзи Әхәмович та шул китаптарҙы, шул ниҙе уҡыған. Уҡығаны күренеп тора. Ул төптән өйрәнгән. Былай ғына килеп, Төптән. теге, әй, теге килеп кенә ауылға барып, нисек бейеүҙәр тип кенә тип түгел, аның төбөнә төшөргә тырышҡан. Шуны күренә. Шунан һуң, теге, беҙ Сығанаҡтар нигеҙле булған. Нигеҙле булған. Әй, шуның бына дә, ну, шулай ҙа, инде ҡаршылыҡһыҙ булмай. Бер ҡасан да, бер кеше белән дә булмай. Аныһыҙ шыма ғына бер ваҡытта Донъя ла шулай ҡоролған. Әй, шулай ҡоролған, кеше шулай ҡоролған шулай. Бына беҙҙең бит инде ансамбль, Рәшит апа хәтерләй инде, ансамбль филармонияның эсендә ине. Филармонияның бер өлөшө ине. Башҡорт дәүләт филармонияның бейеү ансамбле тип йөрөтә. Өйҙәш, бәләкәй генә бер Өйҙәш түгел, эсендә. Эсендә, эсендә бер өйҙәш Үҙенеке, булған. үҙенең бер структура ине, әйбәт. Шул ваҡытта мин хәтерләйем бит инде, ана филармонияның фойеһы бар бит инде, шунда беҙҙең абзыйҙар килеп торалар ҙа иртәнсәк. Ишмулла ағай, Рамазан ағай, Баҡти ағай, шулар оло кешеләр, шул беҙҙең өсөн бит инде. Шулар килеп Даһи торалар. шәхестәр. И, ҙур шәхестәр. Менә, шөкөр, беҙ шул ваҡытта Даһи, даһи. Бу етмәҫлекләр. Әйе. Алтын бағаналар. Алтын бағаналар. Шулар белән бит инде, теге, шулар белән бер һауа не тип, һулап йөрөгәнбеҙ шул ваҡытта. Шул ваҡытта шул, уларҙың мәрәкәләшеп тә китәләр, Рамазан ағай белән Ишмулла ағай бит инде. Әй, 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 әй. Шул Бәхти ағай төрлө хәбәрҙә һөйләйҙәр инде, үҙҙәренең күргәндәрен һөйләйҙәр. Шул Бәхти ағай шулай итеп һөйләй торғайны. Бер мин иҫтә ҡалған. Мин әйтте, Фәйзи, Фәйзи ағай ти, бейеү ҡуя ла ти, художественный совет ҡабул итмәй ти. Нисә булды, ҡайҙан алды был, нисә башҡорт бейеү булһын тип. Ул, был башҡорт бейеү түгел, юҡ тип теге нисек, бер нисек тә иҫбат итә алмай икән. Шунан Фәйзи ағай шулай этләнеп йөрөй, йөрөй ҙә ти, һәм ниндәйҙер бер ауылға барып, мына шул баяғы Рәшит апай әйткән, шул Исембай, шул, Учалы яҡтарында булғандыр инде. Шунда барып бер ауылға, төпкөл ауылға барып, малайҙарҙы өйрәтәләр ти, шуны киноға төшөрәләр ти, пленкаға төшөрәләр, алып килеп күрһәтә ти. Мына, шул ауылда, мына төпкөл башҡорт ауылында, мына шулай итеп бейейҙәр, мына шул шей. Шулай итеп үҙенең үзенең иҫбат итә икән, шулай итеп башҡорт бейеүенең ысынлап та башҡорт бейеүе булыуын. Өсөн тигәндә, уларҙы ла ғәйепләп булмай. Улар күрмәгән бер ваҡытта ла шулай итеп массовый башҡорт бейеүҙәрен. Шуның өсөн Фәзиә ағай шунда бейек булыуына ҡарамаҫтан, барыбер үҙенең фекерен туплау өсөн ниндәйҙер шундай юлдарға барырға тура килгән. Йәш саҡтарҙа, икенсе йылдарҙа беҙ университетта уҡыйбыҙ һәм, әлбиттә, унда Ирәндек бейеү ансамблдә, ансамбль бар бит инде. Һәр ваҡыт концерт залы шығырым тулы баҫып торабыҙ. Һәм, әлбиттә, унда булды берҙән-бер ҡабатлама йондоҙ Гөлназ Аҡназарова. Һәм уның етәксеһе Фәйзиә Әдғәмовтың уҡыусыһы Екатерина Николаевна Варламова. Ниндәй шәхесбикә, ниндәй яһил да, уҫал да, талантлы һәм нисек бейетә ине. Бына ошо һәләт осҡоно моғайын да күскәндер. Һәм ул бит тапшырҙы тулынса һеҙгә бына ошо мираҫты. Һөйләгеҙ әле шул турала. Рәхмәт. Ысынлап та был Фәйзиә Әдғәмовтың сағылы тип әйтәйек инде, һәр беребеҙгә лә тейгәндер. Сөнки мин Екатерина Николаевна Варламова менән танышыр алдынан тағын бер уҡытыусылар, аның уҡыусылары менән тәрбиәләнеп үҫкән бала булдым. Минең атайым, әсәйем талантлы бейеүсе, Баймаҡ районында етәкселек иткән коллективтары аларҙың бик данлыҡлы булды. Алар Мәскәү тарафында ла, бөтә Рәсәй тарафында ла танылған бейеү ансамбле һәм шул коллектив менән Фәйзиә Әдғәмович килеп ярҙам иткән түгел, постановкалар эшләп йөрөгән һәм атай, әсәй алар менән яҡын таныш булған. Шуға күрә Фәйзиә Әдғәмовичтың исеме беҙҙең ғаилә эсендә ул Алла урынына ине, әлбиттә, һәм беҙ аны бик ныҡ хөрмәт итә инек. Бәләкәй саҡтан аның исеме менән үҫтек һәм бейеү ул беҙҙең бына икенсе беҙҙең йәшәү рәүеше, йәшәү һулышығыҙ, рәүеше, һауағыҙ. Эйе, беҙ аны тормош тип һанай торғайныҡ, бөтәһе лә бейергә тейеш тип уйлай торғайныҡ. Шуға һәм Башҡорт дәүләт университетына уҡырға ингәндә, минең инеүем дә ҡыҙыҡ булды ул. Мин бәлки уйламаҫ та инем. Мин икенсе уҡыу йортона әҙерләнеп йөрөгән ерҙә, Баймаҡ ҡалаһына Ирәндек бейеү ансамбле килде лә, шул бейеү коллективын күргәндән һуң мотлаҡ мин Башҡорт дәүләт университетына инергә тейешмен. Конкурс ҡотосҡос ине тарих факультетына, әммә Ул ләкин мин иң шунда дәрәжәле факультет бит инде. Эйе, мин шунда Бер урынға кәрәс 35 кеше, 30 кеше була торғайны. Эйе. Шул тарих факультетына инеп, беренсе курстан иң беренсе барған урыным профком да түгел, деканат та түгел, бейеү ансамбле булды. Шуға күрә мин шулай итеп Екатерина Николаевна менән танышып киттем. Һәм, әлбиттә, Фәйзиә Әдғәмовичтың ҡулы һиҙелеп тора. Ул бик талантлы, бик кешелекле. Беҙҙең өсөн бейеү ансамбле ул икенсе ғаилә булып китте. Икенсе факультет, бына беҙ тарих факультетында һәм беҙҙең бейеү факультеты булды. Шуның кеүек беҙ алар менән бергә үрелеп үҫтек. Рифат Ағич белә инде. Рифат Ағич үҙе лә бит Варламованың өйрәнсеге. Шул дәүерҙән инде миңә бейеү ене ҡағылды тип тә әйтһәм була. Һәм теге етәкселек һәм бейеү сәнғәтенең нескәлектәрен мин Екатерина Николаевнанан өйрәндем. Мин уға оло рәхмәтлемен. Һәм ул да миндә күргәндер инде ниндәйҙер осҡон. Беренсе курстан алып ул әйтте, һин мин һиңә ансамбльдә тапшырам, һин бер ҡайҙа ла тайпылмаясаҡһың тип, шулай итеп мине тәрбиәләп үҫтереп килде. Уға ҡарағанда мине уҫал тинеләр, мине Железный Феликс тинеләр, ул мине әрләй торғайны. Һин улай ҡаты бәрелмә, әҙерәк йомшағыраҡ булды. Ул миңә ҡарағанда йомшағыраҡ булғандыр ахыры. Но бейеүҙә былай унһыҙ булмайҙыр, унһыҙ булмайҙыр. Һәм мин бик шатмын, Екатерина Николаевнанан һуң ошо коллективты етәкләп килеп, һәм унан һуң инде бәлки шул шунан һуң бәлки мине минең хеҙмәтемде күреп бүтән ерҙәргә саҡырғандар, Сибай дәүләт филармонияһына ҡайтып китеп, Сибай бейеү ансамблен асып, һәм әйе, әйе, һөйләрбеҙ. Шуға мин әйтәм бит, был тормошомда минең ике уҡыусы Фәйзи Адгамовичтың атай-әсәй һәм Екатерина Николаевна Варламова булды. Әлбиттә, Фәйзи ағай тураһында һөйләгәндә, бына уның да бит шул тиклем яҙмыш бүләге булған бөйөк уҡытыусы Игорь Александрович Моисеев бит инде, бөйөк балетмейстер, классик балеттан килгән һәм Сталин тарафынан шундай бейеү ансамбле ойошторған бит инде, һәм Рәшидә апайҙы хөрмәт иткән, яратҡан, үҙе менән йөрөткән гастролдәргә бит инде, Японияны һәм башҡа ҡитғаларға. Әммә ләкин бына мине икенсе тағын да бер бөйөк ханымдың яҙмышы ҡыҙыҡһындыра, һәм ниндәйҙер оҡшаған ул Фәйзи ағайҙың яҙмышына, ошо ансамблгә, Березка ансамбле Надежда Сергеевна Надеждина, әйме? Һәм менә ул да бит Фәйзи ағай күк бит инде туплаған бит инде ауылдарҙан түгел, менә ҡалаларҙан да Калинканан 16 ҡыҙ алып сыға бит инде хоровод. Иҫегеҙҙәме шундай хоровод, ҡыҙҙар бейеп йөрөйҙәр. Әйтерһең дә шундай йөҙөп кенә киләләр бит инде, атлама йөҙөп сығалар. Ҡулдарында шундай ҡайын япрағы, ҡайын ботағы нескә генә бит инде. Бына һәм Супан ҡарайым да, бына ул нимә кисерҙе икән? Бына ансамбль Надежда, Надежда ансамбле һәм Гаскар ансамбле килеп сыға, ҡыҙҙар, ете ҡыҙ. Һәм уйлайым, Сулпан был ваҡытта әкиәт донъяһына сәйәхәт иткән булғандыр. Нисек инде үҙе лә шул тиклем әкиәти һылыу бит инде, үҙе лә бейеүсе, Сулпан менән кисерештәрең шундай саф, ысыҡлы саҡтың беренсе хистәре. Ысынлап та вот сағыштырыу дөрөҫ булды ул. Сөнки мин Березканы күргәндән алып, иң беренсе бит Мәскәүҙә лә улар бергә сығыш яһаныҡ шул коллектив менән. Уларҙы күргәс тә мин белмәйем. Бөйөк мөғжизә, сер. Мөғжизә, һәм үҙем дә шулай ансамблдә бейегем килгәйне. Ләкин уларҙың 2 метрлыҡ ҡыҙҙары һәм мин ундай хыял тормошҡа ашманы, ләкин мин шуны әйткем килә. Мин бына хәҙер генә тағы ла нығыраҡ аңлай башланым. Мин бәхетлемен һәм ғорурланам үҙем башҡорт булыуыма. Сөнки беҙҙең башҡорт бейеүе бар. Бына башҡорт йыры, әлбиттә, башҡорт көйө, ә башҡорт бейеүе. Беҙҙең бейеүҙәр икенсе халыҡтарҙан ул шуның менән айырыла. Беҙҙең бейеүҙә бөтә булған беҙҙең тормошобоҙ сағылырға мөмкин. Ул юмор да булырға, беҙҙең бытовой да бит инде бар, мөхәббәтте лә күрһәтергә була, яуға барыуҙы ла күрһәтергә була. Бөтә нәмәне бына алайыҡ, бына Кавказ бейеүҙәрендә улай итеп асыҡлап күрһәтергә булмай. Сөнки беҙҙең бейеүҙәр үҙе бер спектакль кеүек. Һәм шул, бәлки шул яҡындыр миңә булғандыр. Бына Гөлназ Вәкиловна һөйләне үҙенең атай-әсәйе тураһында, минең дә атай-әсәйем шулай итеп улар бейеүгә лә, театрға ла улар ғашиҡ булып шунда шөғөлләнделәр. Һәм беҙ шул атмосферала үҫтек һәм һәр ваҡыт ошо театр, ошо бейеү сәнғәтен күреп, әлбиттә, иң беренсе беҙҙең өсөн ул булды беҙҙең Фәйзи Гаскаров исемендәге ансамбль. Улар инде килһәләр, мына беҙҙең РДК туп-тулы ине. Беҙ нисек ҡарағанбыҙ. Мин һаман да иҫемдә бөтә булған артистарҙың шул хәтлем актерлыҡ оҫталығы. Ҡыҙҙарҙың күҙҙәре, мин элек уйлағайным, ул ҡыҙҙарға операция эшләйҙәр күҙҙәренә. Бөтәһе лә бер эш булһын өсөн. Сәстәре бер эш булһын өсөн буяйҙар микән? Ул сәс яғалмалы тип уйламағайныҡ бит. Совсем бәләкәй саҡта инде үҙем ансамбльға йөрөмәгәндә белмәнем. Әйе, ул сәстәрҙе ул специально үҫтерәләр микән? Шулай тип уйлағайныҡ. Ысынлап та ул беҙҙең ул уже нисәмә йыл беҙҙең ансамбль был визитный карточка. Һәм уның ҙур ул шул өлөшөн һалдырған ул Фәйзи Адгамович Гаскаров. Беҙгә просто мына фортуна улыбнулась тиҙәр бит беҙҙең республикаға, беҙҙең милләткә, беҙҙең Фәйзи Адгамович булғанға. Сөнки ул беҙҙең башҡорт бейеүен ҙур сәхнәгә күтәрҙе. Ул шул мәлгә күтәрҙе. Беҙ ауылда, ләкин мына халыҡ ижадында бейегән бейеүҙәр, улар шулай булып ҡалыр ине. Ә Фәйзи Адгамович уны мына сәхнәгә нисек беҙҙең бейеүҙе презентабельный итеп эшләргә тип, ул шулай итеп сәхнәгә сығарҙы. Классика дәрәжәһенә күтәрелде. Классик, ғайы. Шул уҡ мына һеҙ Березка ансамблен әйттегеҙ, ул бит урыҫ халҡының бейеүҙәре. Мына Березка ансамблен ҡараһаҡ, беҙ урыҫ халҡының нисек хис-тойғоларын күрһәтәбеҙ. Ул в основном инде шул хатын-ҡыҙҙың образын күрәбеҙ. Хатын-ҡыҙҙың образы мына шулай күренә. Ҡайын, әйтәм бит, Әйе, шул ҡайын ҡайын, япрағы, Рәсәй образы, статность, әйе, беҙ күренә. Икенсе Һәм йөҙөп йөрөүҙәре тип, Әйе. Был шишак әйтеләр бит инде. Икенсе илдәге Булмыш халыҡ шагы. күргәндә, мына Әйе. улар Березканы күрһәләр, улар мына, о, урыҫ хатындары шулай икән, тиҙәр. Ә мына беҙҙең бейеү ансамблен күрһәләр, мына шулай икән башҡорттар тип күрәләр. Шуға бейеүҙә ул беҙҙең халҡыбыҙҙың йөҙө лә күренә. И беҙ мына Фәйзи Адгамовичҡа, холҡо әйе, Фәйзи Адгамовичҡа беҙ ҙур рәхмәтле булырға тейешбеҙ ошо мәлдә, потому что беҙҙең бейеүҙәр арҡаһында беҙҙең халҡыбыҙҙы күрәләр, беләләр. Әле әйттек бит, Сулпанлыға Раилевнаның йоғонтоһо ниндәй хистәр кисерә. Уның хистәр кисерәһен онотҡандыр инде. Уның Сибай бейеү ансамблендә, белмәйем, уҡыған сағында микән, һалған бейеүе бар, Талир тәңкә сыңы. Ул Березка ансамбленың алымдары менән алынған иҫ китмәле лирик матур хатын-ҡыҙҙар өсөн бейеү. Башҡорт бейеүендә әле мин ундай лирик бейеүҙәрҙе күргән юҡ. Мына бөгөнгә Лирик тиклем бейеү, һеҙ дөрөҫ лирик әйттегеҙ, бейеү, әйе. әйе. Һәм ул шул уҡ алымдар менән бейелә, рәхәтләнеп бейей хәҙер бөтә булған республикала. Дөрөҫ һалынған бейеү ул мәңге йәшәй. Мына Музыка Фәйзи инде, Адгамовичтың музыка бейеүҙәре инде, музыка. Әй, музыка, әй, Музыка. көйҙәре лә матур. Ғәләмәт көйҙәре. Дөрөҫ һалынған бейеүҙәр, алар не имеют временных рамок тиҙәр бит. Мына Фәйзи Адгамовичтың бейеүҙәре нисәмә йыл элек һалынған, бөгөн дә актуаль алар. Мына шуға күрә дөрөҫ һалынған бейеүҙәр йәшәйәсәк һәм киләсәктә лә ул беҙҙе ҡыуандырып торасаҡ. Фәйзи Адгамовичҡа килгәндә мин дә тағын өҫтәп әйтәм, мына Рәшиҙә апай әйтте бит инде, әрнейбеҙ, шулайтабыҙ, элек үткәрмәгән бейеүҙәрҙе хәҙер үткәрәләр, Аллаға шөкөр. Ысынлап та Әрнеү бар, әммә ләкин беҙ ҡыуанабыҙ, бәлки ҡаршылыҡтар булмаһа, ҡаршылыҡтар булмаһа, ижад булмай ул. Ҡаршылыҡтар булғанда ғына ижад итәһең. Беҙ бына мин үҙем дә балетмейстер, бына Сулпан да Бөтәгеҙ дә балетмейстер, Аллаға шөкөр. Балетмейстер һәм бейеү һалғанда ул ниндәйҙер әрнеү кәрәк, ниндәйҙер әсенеү кәрәк, нимәлер кисерер кәрәк. Ижад кешеһе ул кисерештәр аша ғына үҙенең тойғоһон халыҡҡа еткерә ала. Шуға Фәйзи Адгамовичка тағын бер дә рәхмәт әйтеп, мин әйтер инем, бына әле Березка тураһында бик матур фильм сыҡҡан. Документаль фильм сыҡты, художественный фильм сыҡты. Нишләп беҙҙең Гаскаров ансамбль тураһында кино юҡ? Кино төшөрөргә кәрәк, киностудиябыҙ бар. Шәхестәр әле иҫән, бына ниндәй матур хәтирәләр. Шәхестәр иҫән саҡта фильм төшөрөп ҡалырға кәрәк. Бейеү генә, бейеү тураһында ғына түгел, ә шәхестәр тураһында, аның тарихы тураһында. Бына әле Екатерина Николаевна иҫән, ул шул ҡәҙәр ҡыҙыҡ итеп һөйләй торғайны Фәйзи Адгамович тураһында. Ул бит һәр бер дәресте уның тураһында һөйләй башлай торғайны. Я вам сделаю, как Фәйзи Адгамович нас ругал, ти бит инде, баҫтырып ҡуя ла ти. Беҙ аны ти нейенән генә, мыйығынан белә торғайны, мыйығынан түгел, ауыҙының Әйе, әйе, әйе. ҡарашынан түгел, ә ауыҙы ҡыбырлай, бына нисек ҡыбырлай ауыҙы, нисек шапкаһын кейгән, ҡайһылай ҡулын тотҡан, шунан белә торғайныҡ аның настроениеһын ти. Шуға күрә, бына шундай шәхестәр иҫән саҡта фильм төшөрөп ҡалырға кәрәк. Бына һеҙҙең бейеү тураһында әйткән фекерегеҙгә бына шундай бер раҫ һүҙҙәр, бына шундай фекер бар. Халыҡ бейеүен тыуҙырғанда, ижад иткәндә күңелдә ҡыуаныс, йөрәктә шатлыҡ булырға тейеш. Йөрәккә еңел, тәнгә рәхәт саҡта ғына бөйөк бейеүҙәр тыуа. Кемдәр биргә тейеш ине ошо ансамблдә? Исегеҙҙәме, Рәшиҙә апай, һеҙҙең бер интервьюғыҙҙа уңлап киләһегеҙ һәм ай я тип әйтәһегеҙ. Бына һеҙҙең ошо һорауығыҙ һәм мин тигән. Әлбиттә, беҙ ретайымдан. Ретайымда беҙ кәрәген биргәнсе тыпырлатып бейей торғайныҡ. Кәрәген биргәнсе беҙ үҙебеҙгә ана шул беренсе алымдарыбыҙ, нығынғаныбыҙ беҙ ретайымда. Беҙҙә унда элек Беҙ ҙә шул, Рәшиҙә апай. Шулай, бына, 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 бына. Бына Яңғали ағай килде бит инде, бына самородоклар. Шул уҡ бына Фәйзәт Гамш шикелле, ул хәҙер уның ниндәйҙер шундай бер нейе бар ине. Ниндәйҙер ваҡыт тапһа, шул төпкөл яҡтарға сыға Яңғали ағай ҙа. Фәйзәт Гамш кеүегерәк, ибет. Хәҙер шулай итеп йөрөгән сағында ул Өфөнән юлланған һәм Баймаҡтан нишләптер беҙҙең мәктәпкә килеп кергән. Мәктәпкә килеп кергәндә бына беҙҙең шундай матур директор беҙ була торғайны, ҡарап торға уҫал ине. Әммә шул Яңғали ағайға возможность биргән беҙҙең менән шөғөлләнергә. Ә шул шөғөлләнгән саҡта шул беҙ игеҙәктәр менән беҙҙең ана Зөлфиә Кудашева менән тағы бер Зөлфиә теге игеҙ ҡыҙҙарҙы бейҙәр, игеҙәкләр бит. Эйе. Шуның шикелле беҙ икәүләп кил игеҙәктәр бейеүҙәр үҙебеҙгә үҙебеҙ бейеү һалып бейей торғайныҡ. Хәҙер Яңғали ағайға беҙҙең булған таланттарҙы, мәктәп таланттарын күрһәтәләр икән. Хәҙер беҙ икәү генә теге бергә бейгәс, икәү генә торабыҙ. Теге ағай ҡарап торҙо, торҙо ла. Туғаным, һеңлем, мин һиңә Заһиҙәне һалам. Минең күҙ аҡшайып китте, мин хәҙер вообще шиңдем. Мин вообще ҡурҡамын. Шул бездә шундай ни бар бит инде ул. Аллаға шөкөр, ул бик матур кешенең һыҙаты. Шул үҙе ул ҡурҡыуҙан түгел. Килештерәме, булыштырамы, килеп сығамы тип уже ул кеше ыҙаламаҫмы тигән әйбер беҙ уның тураһында уйлайбыҙ, үҙебеҙ тураһында түгел. Итәғәтлелек. Итәғәтлелек, эйе, итәғәтлелек. Ни өсөн тап һеҙгә был бейеүҙе ҡуйырға булған ул? Күҙәтеп йөрөгән, һинең булмышты аңлаған, холоҡто күҙәткән, Мына мин шул булдыра тип уйлаған. Белмәйем, шул аптырап ҡуям, һаман да аптырайым әле. Шул хәҙер ысынлап та шул. Хәҙер был 8 класста ғына булды бит әле, 7. Хәҙер бер ваҡыт унды бөттөм дә, бер йыл мине шул, мин бик балаларҙы ярата инем, бик бейей ҙә белә инем, йырлай ҙа белә инем, бөтөн нәмәне мин эшләй белә инем. Ҡул эштәрен эшләй торғайным. Яңы йыл етте, һинә Снегурочка кейемдәрен тегеп, үҙем тегеп, кейеп ала торған, беренсе урындар ала торғайным. Һәләтле булдым. Шунан һуң хәҙер ни? Хоҙай осҡон һалынған. Хоҙай, Хоҙай, мына мин шөкөр ҡыламын. Мин бит мына чалма кейеп ултырам тигәндәйерәк яулыҡ. Мин бит намаҙҙа, намаҙҙа көндә 5 ваҡыт намаҙымда шуларҙың исемдәренә рәхмәт әйтеп, рухларын нығытамын. Аллаға шөкөр. Мына Мына бөгөн дә улар рухы ҡыуаныр, Рәшит апай. Валлаһи. Әлхәмдүлилләһ, валлаһи. Хоҙай тәғәләм, рәхмәт. Ни өсөн беҙҙең башҡорт бейеүҙәрен башҡа халыҡ милләттәре ул кем килештереп бейей алмайҙар? Шул уҡ Мәхмүт Исәнбаев бейеп ҡараны бит инде, хатта кинола бар, һунарсы бейеүе. Әммә мына бөйөк бейеүсе, Астрахань халыҡ артисы, әммә килеп сыға, нисектер карикатур күренеш кеүек, ғәфү итегеҙ. Булды, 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 булды. Мин күрҙем, Әлбиттә, күрҙем. был бейеү өсөн ул филармонияға иҙән түшәй, Радио Түшәй, Ғайбаев әйе. бүләк итә. Һәм шул уҡ ваҡытта Моисей Фасам ете ҡыҙ бейеүе бит инде. Ҡараһың да, әйтегеҙ миңә. Ана әйтеү аңлатыуы ҡыйын. Нисек тигәндә ул Әлбиттә, мәртәбә Моисей Фасамов беҙҙең башҡорт бейеүҙәре бар. Аныһы шулай. Әммә ләкин Шулай ҙа ул теге башҡорт бейеүенең һуты колориты юғала. Мәхмүт Исәнбаев ни тиклем генә бөйөк бейеүсе булмаһын, ысынлап та уның бейеүе барыбер чеченса яңғырай. Нисек тигәндә, нейҙе, ҡанды алдап булмай. Шулай, шулай. Кровь не обманешь, тип Дөрөҫ әйтте, Рәшит апай, ҡанды алдап булмай. Шуны һамаҡ килеп сыға инде. Уның өсөн уларға ғәйеп ташлау мөмкин түгел. Рәхмәт Әлбиттә, рәхмәт улар. баш эйҙер алдында. Баш эйҙер улар беҙҙең башҡорт бейеүҙәрен бейегән өсөн. Но шулай ҙа ысынлап та беҙҙең башҡорт бейеүен бейеүе башҡарыуы бик ҡыйын, колоритлы итеп рухына. Ни өсөн тигәндә, бәлки әҙерәк кенә насарыраҡ яңғырар, уның өсөн башҡорт булырға кәрәктер тип уйлайым. Шулай. Ул дөрөҫ. Мин ул тоже ул турала уйлағайным. Минеңсә, бөтә бейеүселәр ҙә бейей алмай башҡорт бейеүен, ләкин И кемдер башҡорттар бейей бөтә лә ала. бейей алмай. Мына беҙҙең хәҙерге ваҡытта шул мына проблема. Мин ныҡ ҡыуандым, Рифаға әйтте бит инде, Адыгеяға барып башҡорт бейеүен ҡуйҙы, күрәбеҙ тип. Бәлки мына ошо беҙ башҡорт бейеүен сит яҡта күберәк ҡуйһаҡ, ансамблдарға, ысынбарлыҡта профессионал бейеүселәргә, бәлки кемдеңдер ҡанында барҙыр ул, бәлки ошо беҙҙең башҡорт бейеүе ул беҙ нығыраҡ таралыр тип уйлайым. Мына Икенсе һулыш алыр. Икенсе һулыш алыр, әйе. Беҙ булған коллективтарға, профессионал артисттарға бейеүҙәрҙе һалыр кәрәк. Килешмәй икән әйтергә кәрәк. Мин һиңә башҡорт бейеүе килешмәй. Шулай, Мына шулай, Гөлназ дөрөҫ. Акиловна белә, миңә урыҫ бейеүе килешмәй. Мин урыҫ бейеүен бейә алманым. Миңә Мына лә шул уҡ, килешмәй. мына шул уҡ бәлки берәй бейеүсе Сәнбаевҡа килешмәһә лә, бәлки икенсе кешегә килешер ине. Шул уҡ мына ете ҡыҙҙы ҡуйҙылар бит инде. Ул нисәнсе йыл ҡуйҙылар. Ә хәҙерге бейеүселәр бәлки уларға дөрөҫ итеп барып ҡуйһалар, бәлки улар ошо бейеүҙе матур итеп еткергәнсе бейерҙәр ине. Шуға мына хәҙерге ваҡытта ул беҙҙең башҡорт бейеүен ошолай итеп еренә еткереп ҡуйырға кәрәктер тип Бейеүҙе уйлайым. бейеү белмәүҙән түгел, ул әлбиттә ҡан менән килә, мин бөтәгеҙ менән дә риза, әммә ләкин Балетмейстерҙар, бейеү һалыусылар, бейеүҙе һалыр алдынан аның тарихын һөйләйҙәр. Аның эстәлеген ниндәй, ниндәй күңелеңдә ниндәй хис ятырға тейеш. Һин ниндәй тойғолар кисергә тейешһең. Шуға әле мына Сулпан дөрөҫ әйтә, поколениенан поколение килеп, ул хәрәкәткә генә әйләнә. Мына Моисеевта береһенән береһенә күсереп, хәрәкәт менән генә эшләйҙәр. Ә ниндәй хистәр ятырға тейеш? Ана шуны балетмейстер аңлатырға тейеш. Шуға дөрөҫ барып, беҙҙең балетмейстерҙар ал бейеүҙәрҙе таҙартып тибеҙ бит инде, таҙартып китергә тейештәр. Әле бына һеҙгә ҡушылам, башҡорт бейеүҙәрен ситтә бейей алмай ғына түгел, беҙ бына чечен бейеүен, бейеү ансамбленә алдыҡ та, барыбер беҙ аны башҡортлаштырҙыҡ. Барыбер башҡортса бейебеҙ. Нимә эшләтәһең? Ҡан совсем икенселәй уйнай. Барыбер күҙ ҡарашы ла, бөтә нәмә, Шулай, бөтә шулай, шулай. Нисек кенә тырышабыҙ, бәлки башта тырышабыҙ, барыбер ҡан үҙенекен эшләй. Училищела хореография бүлегендә уҡығанда бер мәрйә уҡытыусым була торғайны. Бейеү һалам бит инде, экзаменационный бейеү сығарырға тейешмен. Хәҙер ниндәйҙер хәрәкәт өҫтәгәнмен. Хәрәкәт өҫтәгән, ундай башҡорт бейеүендә хәрәкәт юҡ ти миңә әйтә. Нисек юҡ, мин әйтәм, мәрйәгә ҡарайым, теге мәрйәгә, мин әйтәм, нисек юҡ тием бит инде. Мин әйтәм, минең ҡанымда бар, мин эшләйем, бар. Мин дә шулай усал булғанмын. Ниндәйҙер хәрәкәт, яңы хәрәкәт индергәнмендер инде. Мин әйтәм, мин эшләйем икән, значит, бар тинем дә, боролоп киттем тегенән. Ну, әлбиттә, ул хәрәкәт таралды. Усал, Аллаға шөкөр. усая булған һәр шундай Эйе. Ул көсөктәр. Ул хәрәкәт шулай, таралды. Ул мына хәрәкәт килә инде, ҡурҡалар бит инде, һорайҙар, нисек бейеүҙәр һалағыҙ, мына яңы хәрәкәттәр бит инде килергә тейеш. Бер үк кенә движениелар эшләп булмай бит инде. Ул һинең ҡаныңда мына унан килһә, ул хәрәкәт Ул башҡорттоҡо Ул була. башҡорттоҡо. Мына шул уҡ Риф ағай мына ҡуя бейеүҙәре бит. Уның үҙенең стиле бар. Мына тоже сағыштыралар бит инде. Улдай башҡорт хәрәкәте юҡ тиҙәр. Уның килгән икән, нишләп булмай, ул мына белорет хәрәкәте ул. Дөрөҫ әйттең, бу. Эйе, мына был ҡыҙыҡ мәсьәлә, ул бик ҡыҙыҡ мәсьәлә күтәрҙегеҙ. Бына беҙ бит инде бейебеҙ бит инде, баяғы әйтмешләй, урыҫ бейен, украин бейебеҙ, чечен бейебеҙ, беҙ украинса бейебеҙ тип уйлап йөрөйбөҙ бит инде. Әгәр ҙә Украинаны күрһә, ул әйтә, беҙҙең анда беҙҙе алай тип бейемәйҙәр. Как повороты головы, какие-то шуны мә барыбер украинса килеп сыҡмай. Бына беҙҙең башҡорттар, башҡорт бейеүен ситтә бейә алмайҙар тигән һымаҡ, улар ҙа шулай тип уйлай, украин бейеүен бына беҙ украиндарса, украиндар ғына украинса бейей ала тигән уйлайбыҙ. Бына күреп, күҙ алдына китерегеҙ, әлеге ваҡытта бик бит инде унда нәмәләр күп бит инде, урыҫ бейеүен бейейҙәр негр малайҙары, әйбәт. Күргәнегеҙ бар бит инде. Бар. Хәрәкәттәрен эшләй, бөтә нәмәне эшләй. Нисек педагог өйрәткән, шулай эшләй ул аны, шулай тип әйтер. Но шулай ҙа бер нисек тә ышандыра алмай ул урыҫ икән, ышандыра алмай. Бары урыҫ та килеп сыҡмай аның, шулай. Шул, ул бик ҡыҙыҡ һәм сетерекле мәсьәлә ул. Ну, шулай ҙа аралашырға тейешбеҙ, бейергә тейешбеҙ, ҡайтаһың, шулай бит. Шулай, шулай. Күберәк һалырға кәрәк. Үҙе беҙҙең ниҙә генә ҡайнарға тейеш түгел бит инде. Кешеләренә улар таратһын өсөн, ансамблдарға. Аның ояты юҡ, аның ниһе юҡ. Әйе. Мына бейеүҙәрҙе, бейеүселәрҙе ҡайһы бер нейҙәрен ҡабул итмәйҙәр, ҡайһы бер бейеүселәрҙе. Шул бейеү һалған саҡта, мына һеҙ бая дөрөҫ әйттегеҙ, Яңғәли ағай нисек һиндә күрҙе? Ә теге ҡыҙ миңә ҡарағанда батыр, миңә ҡарағанда шундай дәртле. Ә ул мына баҫанҡалыҡты миндә күреп миңә һалған. Күрәһегеҙме? Шуның өсөн мына хәҙер күп кенә шул яңғыҙ ярым бейеүгән ҡыҙҙарҙың боронғо барыбер ни, беҙҙең ата-бабаларыбыҙҙың апайҙарыбыҙҙың, еңгәйҙәребеҙҙең, әсәйҙәребеҙҙең холҡо бик юҡ. Үтәнек асыҡтар. Шул бейеү һалған саҡта белергә кәрәк был кешенең холҡон. Уның эстән күрә белергә кәрәк. Менә Фәйзи Әдгәмович та бит шуны белде, шуны күрҙе. Менә бер ваҡыт филармония был хәл булды. Хәҙер мин иртәнсәк йүгерә килеп эшкә киләм бит инде. Фәйзи Әдгәмовичтан файла йөрөп ята бит инде, нәмәләр үҙенсә уйлап йөрөй. Һаумыһығыҙ тип һаулыҡ һораштым, алманы. Шунан хәҙер мин үтеп киттем бит инде, йүгерә атлап теге китеп бара. Нәмәләр мине шундай туҡтатты. Артыма әйләнеп ҡараным. Әйләнеп ҡараһам, минең арттан ҡарап тора бит инде. Кем ул? Фәйзи Әдгәмович Гаскаров. Фәйзәл. Әйе, ул шул ваҡытта уйлап тора бит. Әһә, быға шулайыраҡ, шундай ни ҡуяйымы, былай былаймы. Ул бит кешенең алған саҡта, ул менә бер коллективҡа бер кешене алһа, беҙҙеңсә ул бер килбәтһеҙ бер кешене алды. Шулай итте, былай итте, беҙ әҙерәк мыҫҡыл итәбеҙ, һөйләйбеҙ. Характер эҙләгән, Әйе. тапҡан. Ә ул характер эҙләй. Шулай, шулай. Ул ниндәйҙер бая әйткән зацепка эҙләй. Шулай, шулай. Мин, мине гипноз менән әйләнеп ҡуйҙым. Шунан үтеп киттем. Мына шулай ул кеше. Мына ул ижадта, ул Шулай. күрмәй ҙә, Әйе. белмәй ҙә, һәм инәмәй ҙә. Кешегә бейеү һалған саҡта кешенең ана шулай холҡон белергә кәрәк. Әҙерәк кенә күҙәтәсе булырға кәрәк. Солпан әйтте ул турала, әй, матур тип әйтте. Шулай булырға Һәм әлбиттә Фәйзи ағай ҡуя белгән бит инде һәр кемгә бейеү шул уҡ һеҙгә уны ҡуйған, Фая Гәрәева шаян ҡыҙҙарҙы, Рәүлә апайға бөтөнләй икенсе бер шулай бит инде, бына ул аңлаған, тойған. Һәм шул уҡ уның уҡытыусы Моисеев бит инде Фәйзи ағайҙың үҙенең бер алтмышынсы йылдарҙа сыҡҡан бер интервью һаҡлана. Һәм ул әйтә бит инде, бына бөтә кеше әйтә, Сиртаки грек бейеүе тип бит инде. Баҡһаң, ул грек бейеүе түгел икән. Ул ниҙер күнекмәләр Игорь Александрович ҡуйған, уны теге музыкаға алып, ансамбль бейеүселәр өсөн хәрәкәттәр теҙмәһе булған бит инде. Һәм ул бөгөн атала грек бейеүе тип бит инде. Сиртак. Аһа, һорауҙы йүнәлтәм, әлбиттә, Риф ағайға. Әйе. Ни өстәгәндә күп бәхәс булды. Уның көтөүсе бейеүенә, көтөүсе моңо бейеүенә, йөҙ үксәгә бит инде. Гаучо, Руди Хаджаян. Хәрәкәттәр оҡшаған, әммә ләкин был бейеүҙә Ну, баяғы башҡортлоҡ Риф ағай ышандыра бит. Ышандыра. Шуның өсөн тигәндә баяғы дөрөҫ әйттек бит инде. Бейеү ул Һеҙ нимә тип яуап ҡайтарҙығыҙ был ошондай Хәрәкәтте бәхәсле фекерҙәргә, дошмандарға? Мин әйтәйемме, нимә тип Әйгә. яуап бирҙе? Уға нападкалар китте. Ысынлап та, ул дәүерҙә бейеү хәрәкәте беҙҙең көслө күтәрелде. Риф Фатыхович, Хәлил Ишбердин, анда Саттаровтар, Сибайҙа беҙҙең күтәрелде бит инде. Шунда төрлө-төрлө стилдәрҙә китте бит инде. Хәҙер Риф Фатыховичҡа бәйләнәләр был йөҙөксәһенә. Гаучо тиҙәр бит инде. Хан, Риф Аргентин Фатыхович, көтөүселәре Аргентин, бейеүе. нимә тип әйтә? Нишләп улай, нимә тип әйтәһең? Алар беҙҙән сәлдергән бит ул. Бөтә донъялағы бейеү, башҡорт бейеүенән сыҡҡан, улар беҙҙән сәлдергән. Молодец, мәйтәм. Ысынлап та, Әлбиттә, әлбиттә. беҙ ана шуны хәҙер үҙебеҙҙең девиз Шулай. итеп алып, беҙ үҙебеҙгә, улар беҙҙән, иң боронғо халыҡ беҙ, улар беҙҙән сәлдергән. Шулай тип әйттең бит. Шулай, ишо әлеге ваҡыттағы менә фәндә бар бит инде, генетика тигән фән килеп сыҡты бит Әлбиттә. инде. Генный хәҙер шул ваҡытта бит инде беҙҙең башҡорттарҙың теге борон-борондағы шул ирландтар менән бәйлелеген иҫбат иттеләр бит инде. Гаплогруппа буйынса гаплогруппа тип атала. Башҡорттарҙа һикһән ете процент эр один, эр один А башҡорт гены. Шул уҡ гендар Ирландта, Инглизанда һәм французда бар. Иң ҙур, иң ҙурыһы испандарҙа һәм уларҙағы баск, баск тигән халыҡ бар, шуларҙа икән, шундай. Шуның өсөн беҙҙең тойомла дөрөҫ булған ул. Быныһы әҙерәк кенә, ну, шаяртыу рәүешендә булһа, икенсе төрлө әйткән ваҡытта, мин бер ваҡытта ла була алмайым Фәйзи Гаскаров. Мин бер ваҡытта ла Хәлил була алмайым. Мин бер ваҡытта ла булмайым Бикбердин Йәүҙәт. Һәр береһен үҙенең Бер ҡасында Руди Хаджаян була алмай, Була шулай алмай, бит инде. була алмай, кем дә. Но шулай да мин Риф Габитов булып ҡала. Риф Габитов булып ҡалам, но башҡорт тамырлы Габитов булып ҡалам. Мына шул уҡ Хәлил нисек кенә һикермәһен, нитмәһен, барыбер Хәлил булып ҡара, төптән башҡорт. Улар ошонда Ана шул. башҡортлоҡто уята белә, дәрт уята. Әйе, шуның өсөн Илата. Аның нәһе, Ғорурлыҡ тойғоһон бирә. бәхәстәр бер ваҡытта Әлбиттә. туҡтамаясаҡ, бик әйбәт. Был булған. Булған, булған, әлбиттә. Ансамбльдә солист булырға тейешме, юҡмы? Солист? Әйе. Еще как. Әллә бөтәләр тигеҙ булырға тейешме? Юҡ. Әйтәләр бит инде, кем үҙен солист тип һанай, кит ансамбльдән. Мына Моисеев талабы шулай булған, Мира Кольцованың талабы шулай. Йәнәһе лә. Юҡ, алай. Йәнәһе лә. Шулай бит инде. Рәшәт, ну, мына Рәшит апайҙарҙың мына Алтын дәүерендә быуыны. Алданраҡ, әлбиттә, шулайыраҡ булған хәл, анда солистлар күберәк булған, анда шәхестәр күберәк булған. Заман башҡа, заң башҡа тип әйтәләр бит инде. Ул заманда шул кәрәк булған, нисек тигәндә мөмкин түгел. Ул ваҡытта беҙҙең ансамбль ҡайҙа, беренсе нәүбәттә ҡайҙа сығыш яһаған? Ал колхоздарҙа, ауылдарҙа, бәләкәй сәхнәләрҙә, уларҙа был тиклем ҙур сәхнәләр ҙә булмаған бит инде. Бына әлеге ваҡытта беҙҙең бына КГК-сын алған ваҡытта бит инде мең сәхнәнең ҙурлығы. Ул ваҡытта унда ниҙәр ҙә булмаған бит инде, талабы ла булмаған. Шуның өсөн ул ваҡытта тамашасылар артистларға яҡын ултырған. Мына шулар күҙ араһында ултырған. Шуның өсөн уларҙың һәр бер мимикаһын күрәләр, һәр бер ҡыланышын күрәләр. Әлеге ваҡытта мына һин ГКЗ-ның һуңғы рәтенән ултырып ҡара артистарҙы, һәр береһендә күрелеп булмай. Шуның өсөн артистар, коллективтар бөгөн ҙур. Шулай ума аның масштабы күренмәй. Шуның әлеге ваҡытта солистларға килгән ваҡытта былай тора хәл. Әлбиттә, ниндәй генә булмаһа ла, баяғы теләһендә ансамблдә лидерҙар булырға тейеш. Күҙ атып, мына күҙ туҡталған кешеләр булырға тейеш. Шунһыҙ булмай. Ниндәйҙер исемдәр булырға тейеш. Барағы, нисек беҙҙең тамашасылар барыбер шуға өйрәнгән, барыбер исемгә киләләр. Әлбиттә, Шул әлбиттә, бейей, әлбиттә. шул бейей. Шул буламы тип барыбер һорап торалар. Шуның шул номер буламы тип барыбер һорайҙар. Шуның өсөн шәхесһеҙ барыбер булмай ул. Мин әйтеп йөрөйөм тағы ла. Әйе. Вот рәхмәт. Мин мына ошо ултырыуҙа беҙ уны әйтмәһәк, оят булыр, хилаф булыр. Беҙ килгәс тә, беҙгә Фәйзәт Гамыч әйтте. Һеҙ ана Рәүлә апайығыҙҙан өйрәнегеҙ. Ысынлап та, мына теге бая Березканы әйттегеҙ ҙә, һеҙ теге ошолай итеп ҡына йөрөйләр. Мына Рәүлә апай беренсе булып шулай итеп йөрөгән апай Рәүлә апай ине. Йөрөп кенә атлаған шулай Йөрөп бит инде. кенә. Йөҙөп йөрөй. Атлап ҡына түгел. Йөҙә. Йөҙә. Бөтөн ана Зарифалар ҙа йөҙҙө, Гөлнәзирәләр ҙә йөҙҙө. Беҙ уның ҡарамағында үҫтек. Ана Рәүлә апайығыҙҙан ҡарағыҙ, Рәүлә апай нәмәшә, беҙ шуны эшләнек. Шуның өсөн дөрөҫ әйтәһең. Ул әгәр ҙә шундай кешеләр булмай, беҙ кемгә ҡарап, беҙгә кемгә ҡарап беҙ үҙебеҙҙе үлсәйбеҙ? Беләһегеҙме? Жан-Батист Мольер, беләһегеҙ бит инде, әммә шундай бөйөк драматург булған бит инде, яҙыусы. Мына уның әйткән һүҙҙәре нинди актуаль. Ул әйткән: кешелектең бөтә ауырыуҙары, ҡайғылары, әфәттәре, сәйәси хаталары, ҙур етәкселәрҙең бөтә уңышлыҡтары уларҙың бейей белмәүенән килә. Ҡай, улай әйткән, ҡай. Шулаймы? Бейейек, йәшәйек.